بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، معكم عصام حدوش، أستاذ تاع ال module réseau communication industrielle، وحبيت نوريكم في هذا الفيديو الخطوات اللازمة لازم تتبعوهم باش تخدموا هاد TP وحدكم في الدار. قبل ما نبدا حبيت ننبهكم لحاجة، وباش نيفيتيو problème تاع les étudiants لي ما عندهمش PC. Donc ردو بالكم في la répartition تاع en binôme. Donc كل واحد اللي ما عندوش PC يخدم en binôme مع واحد اللي عنده، هكذا باش نيفيتيو هاد ال problème. العنوان تاع ال TP هو la liaison RS 485. نقرا rapidement descriptif تاع ال TP، وبعدا نوريكم mes démonstrations. Les objectifs. Premier point, la familiarisation avec les réseaux de communication basés sur la norme RS 485. Deuxième point, la conception, la simulation d'une interface de communication RS 485 à base d'un microcontrôleur de la famille PIC. Donc, imaginez عندكم un système embarqué, système intelligent, اللي عنده des informations. Donc كيفاش نديرو باش نكسبورتيو ولا كيفاش نبعتو هاد les informations via une liaison RS 485. Donc il faut créer une interface de communication, ou il faut attribuer une interface de communication à ce système. Troisième objectif, la programmation d'un protocole de communication numérique à l'aide du compilateur Microbasic Pro for PIC. Bon, donc نشوفوا هادو كاع en détail من بعد. Bon, les caractéristiques générales d'un réseau RS 485. Un réseau RS 485 peut comporter jusqu'à 33 points de communication. Bon, كيما شفنا في ال cours، تقدر تكون عندي jusqu'à 33 unités ولا système ولا nœud ولا point de communication، كاع مصطلحات نقدر نستعملهم في un réseau واحد. Bon, كاين quelques transceivers كيما حاطكم هنا entre parenthèses يقدروا يلحقوا حتى 256 récepteurs، mais la norme تقول 33. Deuxième point, ou la deuxième caractéristique, le bus est composé de deux fils électriques. Bon, dans le cas d'une communication half duplex. Donc, كاع واش حنشوفوا في ال TP هذا c'est le cas تاع communication half duplex. Donc واش عندي غير deux fils برك. Deux fils électriques. Troisième point, la transmission elle est différentielle. واش معناتها transmission différentielle؟ معناتها عندي هاد les deux fils كيما كتشوفوا هنا معايا بال curseur. Premier يسموه généralement يسموه A، وال deuxième يسموه B. Donc يكون A supérieur à B، معناتها la tension de A supérieure à la tension de B. Par exemple A elle est 3 volts و B 2 volts. Donc في هذا le cas نعتبرو عندي un logique 1. كي يكون العكس، ال B supérieur à la tension de la ligne B supérieure à la tension de la ligne A، في هذا le cas عندي un niveau logique 0. Donc هذا واش معناتها transmission différentielle. معناتها le récepteur باش يفهم l'information لازم يكالكولي la différence ولا يمزوري la différence de signal, la différence de tension تاع les deux lignes électriques. Bon, عندي هذه caractéristique واحده اخرى، c'est la longueur de bus، تقدر تلحق حتى 1200 متر، ما تقدر نديباسي 1 كيلومتر. Bon, نرجع برك la figure 1 هنايا، هذه c'est la structure générale تاع une interface de communication RS 485. Bon, عندي deux parties essentielles, عندي deux composants essentiels. Premier c'est le microcontrôleur اللي هو l'intelligence تاع l'interface، باش يكون فيه protocole de communication. Protocole de communication معناتها هو النظام اللي يتبعوا هاد ال point تاعي ال communication وهاد le nœud، le selon هاد البروتوكول اللي راح يكومونيكي مع d'autres points. Donc عندي كيما قلنا microcontrôleur اللي هو l'intelligence اللي gérer l'accès لل bus. مور ال microcontrôleur ولا entre le microcontrôleur et le bus عندي في الوسط le transceiver. Le transceiver واش يدير؟ C'est convertir les signaux ولا les trains binaires اللي يجوا مع ال microcontrôleur ويكونفيرتيهم la norme RS 485، parce que les signaux اللي يخرجوا من ال microcontrôleur c'est pas des signaux différentiels، معناتها c'est pas des signaux اللي ريسبكتيو la norme RS 485، معناتها c'est juste des trains binaires. Donc هاد الخدمه يديرها le transceiver، معناتها كي يبعث كي يجيها 1 من ال microcontrôleur يخرج un signal différentiel. Par exemple يخرج لي une tension في la ligne A supérieure على la tension في la ligne B، كي يكون zéro العكس يخرج لي une tension في la ligne B supérieure على la tension في la ligne A. Bon, هنا exemple في la figure 2 تاع un réseau اللي فيه 5 unités ولا 5 points de communication reliés ب les deux fils هادوما. Donc كاع les 5 unités ولا les 5 points de communication يبارطاجيو le même réseau ولا les mêmes deux lignes. معناتها les mêmes deux lignes يجوزوا على كاع les unités. La ligne soit هادي supérieure ولا هذه اللي تحتها inférieure. Bon, نهضروا على transceiver. وشنو هو transceiver؟ Le transceiver est l'interface entre le microcontrôleur où le protocole de communication est stocké et le réseau RS485. Donc, كما قلت لكم قبيل, le transceiver هو l'intermédiaire ما بين le microcontrôleur و le réseau ولا le bus RS485. واش يدير؟ Il convertit les trains binaires transmis par le microcontrôleur en un signal différentiel selon la norme RS485. Le transceiver fait aussi l'opération inverse. معناتها il convertit les signaux différentiels reçus à partir du réseau RS485 en un train binaire compréhensible par le microcontrôleur. Donc soit il convertit les trains binaires اللي يجوا من microcontrôleur يرجعهم signal différentiel يبعثهم في ال réseau، ولا يحكم les signaux différentiels اللي جايين من ال réseau يكونفرتيهم en un train binaire ويبعثهم microcontrôleur. Donc c'est un intermédiaire. Bon, مور le transceiver نشوفوا le microcontrôleur. Bon, le microcontrôleur utilisé dans ce TP, bon, le choix اللي خيرته c'est le 18F43K22. Donc واش يهمني؟ يهمني l'essentiel un microcontrôleur اللي يكون فيه un port communication série. معناتها ماشي لازم هذا ال microcontrôleur، donc c'est un choix برك. Bon, il est de la famille PIC développé par Microchip Technology. Donc هذا ال brochage تاعو. Bon, quelques caractéristiques. Fait 8 kilo-octets de mémoire programme, 612 octets de RAM. La fréquence d'horloge تاعو تقدر تلحق jusqu'à 64 MHz. Fait 36 pins d'entrée-sortie. Fait deux modules EUSART. هذا هو ال module وهذا هو le port communication série. Bon, هاد ال PIC فيه زوج، وحنا واحد يكفينا. Bon, la fonction تاع le PIC ولا تاع هاد ال microcontrôleur في TP تاعنا. Bon, il doit être doté d'un programme qui comporte le protocole de communication choisi. Donc ال protocole تاعي اللي حينظم ال communication، اللي حينظم العلاقه بين les différents points de communication ولا les différents systèmes في ال réseau تاعي، هاد البروتوكول حيكون مستوكي bien sûr في ال microcontrôleur. هاد البروتوكول واش يدير؟ Il définit la structure de la trame، معناتها les informations كي يروحوا من un point ل un point ولا من unité ل unité، كيفاش تكون la structure تاع هاد les trames de données. الحاجه الثانيه اللي يديرها هاد البروتوكول هو il gère l'accès au réseau، معناتها شكون اللي عنده الحق اللي ياخذ، معناتها يسيطر على ال réseau ولا يسيطر على البوس ويبدا يكومونيكي. ما لازمش يكونوا زوج يحكموا ال bus à la fois، لازم واحد برك يكومونيكي à la fois. Donc لازم un système، لازم une gestion d'accès. Donc هادي يجيرها ولا يديرها ال protocole de communication. نكملوا مع ال cinquième point, caractéristiques de la méthode matrice Clark. عندي 4 caractéristiques. Premier point, il n'y a qu'un seul maître dans le réseau. Les autres unités sont des esclaves. معناتها في ال réseau تاعي RS 485 ما نقدرش يكون عندي deux maîtres ولا trois maîtres، لازم واحد برك، و le reste sont des esclaves. Deuxième point, l'échange d'informations est toujours lancé par le maître. معناتها يكون تبادل تاع les informations ما بين ال maître و l'esclave، اللي يبدا l'échange ولا اللي lancer l'échange d'informations هو le maître. L'esclave jamais يقدر يبدا communication وحده، لازم toujours ال maître هو اللي يدوموندي. Troisième point, les esclaves ne transmettent qu'après avoir reçu une trame du maître. وهذا واش كنت نقول من قبل. Donc les esclaves ولا l'esclave ما يقدرش يبدا يبعث une information ولا un message غير اذا جاتو une demande من عند ال maître. Dernier point, deux esclaves ne peuvent pas échanger des informations. معناتها deux esclaves ما يقدروش يهضروا مع بعضهم بعض. كل esclave يقدر يهضر غير مع ال maître تاعو، هذا ما كان. Bon. هنا نروحو la partie hardware. 6 circuit électrique. Donc عندي ال schéma تاعي la figure 5. Donc هذا هو ال montage électronique تاعي، هذا هو ال circuit تاع TP. Bon, circuit réalisé ب logiciel simulation Proteus. Bon, نقدرو نقسموه ل deux parties. عندي à gauche maître microcontrôleur تاعو، à droite عندي l'esclave. هادو les transceivers تاعهم MAX, c'est le MAX 487 و la même chose pour l'esclave. وهادي la liaison اللي بين وسطهم هو le bus RS 485. Bon, bien sûr هنا قصير parce que la fenêtre ما تكفيش باش نوريكم un réseau طويل ولا ligne communication طويله، mais ما يهمناش. L'essentiel هذا اللي في وسطهم هي la liaison RS 485. Donc عندي ال microcontrôleur، chaque microcontrôleur ولا chaque PIC عنده transceiver تاعو. Donc ال maître في هنا bouton poussoir، بهاد ال bouton هو اللي lancer la transmission. Donc كي ن appuyer sur ال bouton ال maître يبعث message l'esclave. Donc l'esclave كي يلحق له ال message يفهمو ي exécuter. كيفاش ي exécuter؟ ي appliquer على هاد les trois moteurs اللي م connectés معاه. Donc ال maître باش ي demander l'esclave soit ي démarrer ولا démarrage ولا l'arrêt تاع chacun des trois moteurs هادوما. OK, donc هادو هما les messages واش فيهم demande d'arrêt ولا demande démarrage تاع هاد les moteurs. Donc تقدروا ت zoomer باش تشوفوا les valeurs تاع كاع les composants، normalement يبانو مليح. ونكملو نزيدو نشوفو هاد ال circuit avec plus de détails. Donc هنا la liste des composants، وهنايا quelques points ن expliquer فيهم ال fonctionnement du montage. Premier point, le maître transmet les commandes via le bus RS485 à l'esclave pour faire démarrer ou arrêter les moteurs. Donc il va expliquer maintenant. Les commandes sont configurées au moyen des états logiques moteur 1 CMD, moteur 2 CMD et moteur 3 CMD. Donc هنا نحكي على les niveaux logiques هادو كي ت cliquer عليهم يتبدل لك soit 1 ولا 0. Donc كي ن choisir هنا 1 معناتها موتور 1 راني حاب نشعلو، 0 موتور 2 راني حاب نطفيه، موتور 3 bon 1 معناتها راني موتور 3 راني حاب نشعلو. OK, donc كي ن appuyer على هاد ال bouton هاد les commandes اللي يكون configuré تهم من قبل يروحو هاد les commandes يروحو vers le maître، من بعد ال maître ي appliquer هم ي exécuter هم على les moteurs اللي م connectés معاه. Donc on a le maître transmet des commandes via le bus RS485 à l'esclave pour faire démarrer ou arrêter des moteurs. Deuxième point, les commandes sont configurées au moyen des états logiques, moteur 1, moteur 2, moteur 3 CMD. Troisième point, les messages sont transmis lors de l'appui sur le bouton poussoir Send PB. Donc PB c'est push button. Donc imaginez la configuration تاع les commandes بهذاك ال niveau logique. كي تكمل la configuration ن appuyer على ال bouton تاعي باش يروحوا les commandes ولا باش ت lancer la transmission. Quatrième point, la LED 4, la LED 4 qui est D4, verte, s'allume lorsque le maître reçoit l'accusé de réception. Donc le maître qui بعث le message تاعو vers l'esclave, l'esclave qui يفهمو ي exécuter، يعاود يبعث un accusé de réception لل maître، donc باش ي confirmer له باللي راهو لحق له ال message و exécuter. كي يلحق l'accusé de réception لل maître، ال maître يشعل la LED verte، donc تعرف بلي la transmission تاعك نجحت. Donc lorsque le maître reçoit l'accusé de réception. La LED 5 s'allume si le maître ne reçoit aucun accusé de réception pour indiquer l'échec de transmission. Donc il y a un délai d'attente programmable. Donc le maître يبعث ال message l'esclave كي يجوز هذاك ال délai ما لحقلوش l'accusé de réception، donc يشعل لك la LED rouge donc pour indiquer l'échec de la transmission. دوكا نحكيو على la partie firmware ولا la partie code تاع ال programme اللي حنديروه داخل ال microcontrôleur تاعنا. Donc compilateur اللي utilisيوه باش نديرو الكود تاعنا هو Micro Basic Pro for PIC اسمه. Donc وشنو هذا ال compilateur؟ C'est un outil de développement puissant et riche en fonctionnalités pour les microcontrôleurs PIC. Il est conçu pour fournir aux programmeurs la solution la plus simple possible pour développer des applications pour les systèmes embarqués, sans compromettre les performances ou le contrôle. Bon, دوكا نحكو على ال protocole de communication. نبداو ب la structure de train. Bon, la structure, elle est simple. عندي les données ولا l'information, la commande اللي حنبعثها اللي تروح من ال maître l'esclave. La taille تاعها, c'est 3 octets. Donc 3 octets يجيو فيهم les données. Donc 3 octets max. Deuxième information هي la longueur du champ de données. قلنا باللي la longueur تاع les données تقدر تكون 3 octets max. شنو تقدر تكون قل. Donc هاد le champ longueur de champ de données يindiquer le récepteur اللي هو l'esclave la longueur تاع les données. Donc la taille تاع هاد le champ, c'est 1 octet. Donc يقدر ياخذ 4 valeurs, soit 0، 0 معناتها ما عندي حتى information، 1 معناتها عندي 1 octet les données، 2 معناتها 2 octets les données، و 3 عندي معناتها عندي 3 octets في le champ des données. Par la suite عندي l'adresse. Donc l'adresse هاد l'information اللي من حنبعثها. Donc كيف شفنا من قبل في ال circuit كان عندي، bon, pour simplifier درت لكم un esclave واحد، mais في ال réseau يقدر يكونوا plusieurs. Donc هاد l'information اللي حنبعثها اللي من حتروح. Donc عندي هاد le champ تاع l'adresse, donc نspécifier هاد l'information اللي من حتروح. و la fin عندي CRC. CRC, contrôle d'erreur، معناتها utilise l'esclave qui recevait l'information, qui recevait la trame. بهاد le champ il vérifie est-ce que l'information تاعو ولا la trame, elle est valide ولا correcte ولا فيها une erreur. Bon, deuxième point تاع ال protocole 8.2, l'accès au bus. Bon, عندي هاد les quatre points. Premier, la communication est lancée par le maître qui transmet une commande à une adresse donnée. هذه قلناها، ال maître هو اللي lancer la transmission. Bon, من côté تاع l'esclave, après vérification de l'adresse et de l'intégrité du message, معناتها ال message تاعي صحيح ما فيش erreur, l'esclave واش يدير؟ L'esclave destinataire exécute la commande du maître. Dans l'exécution, l'esclave transmet un accusé de réception au maître, confirmant la réception et l'exécution de la commande. Donc, le maître, l'esclave تاعي recevra correctement le message, exécute la commande اللي كان اللي جات في ال message. Donc par la suite, واش يدير l'esclave؟ يبعث un accusé de réception. Donc si le maître reçoit un accusé de réception pendant un intervalle de temps programmé, non, pardon, si le maître ne reçoit aucun accusé de réception pendant un intervalle de temps programmé, la transmission a échoué. Donc إذا ما لحقليش، إذا ال maître ما لحقلوش l'accusé de réception، معناتها la transmission فشلت. دوكا نروحو la section numéro 9, code source. ونوريكم باش تاخذوا نظرة على ال programme تاع الكود تاع les deux microcontrôleurs, maître و l'esclave. 9 1, programme maître. هنا عندي une partie من ال code ال programme تاعي اللي تبين paramétrage ou la définition de quelques paramètres nécessaires pour la communication. Bon, هنا عندي هاد la ligne symbole baud rate égale 9600. Bon, هادي اش معناتها؟ C'est définir le baud rate en bits par seconde. Donc هنا définit le baud rate اللي هو vitesse de transmission تاع ال maître. Bon, deuxième paramètre, slave address est égal à 160. Donc هنايا ال maître عطيتو l'adresse تاع l'esclave اللي حيcommuniquer معاه، خيرتها 160. وهنايا عندي هاد الكود لهاد la fonction. قلنا باللي كيما قلت لكم ال microcontrôleur تاعنا فيه des modules USART، هما c'est le port de communication série et deux modules 1 et 2. Donc هنا l'initialisation تاع هاد ال port تكون بهاد la fonction. Donc UART INIS entre parenthèses حط ال baud rate هذا اللي نكون définiته من قبل. Donc initialisيت le port تاعي. هنايا. Prochaine ligne, عندي هاد la fonction اللي هي RS 485 master init. Donc هنايا initialiser le microcontrôleur en tant que maître. حتى خيرت ولا configuré le PIC تاعي ولا ال microcontrôleur تاعي en tant que maître بهاد la fonction. Donc prochainement نشوفو avec plus de détails هاد les fonctions. La transmission. Bon, هذا ال message تاعي اللي حن transmettre. Première information, c'est la commande تاع ال premier moteur. Deuxième information, la commande تاع deuxième moteur. Troisième information, هي la commande تاع troisième moteur. هادو كاع يتحطو في هاد vecteur RS 485 message. Le même byte. Donc هادو c'est les bits, le bit 0, le bit 1, bit 2, كاع تابعين le même octet, le même c'est l'octet 0. Donc كي وجدت ال message تاعي حطيت les configs تاع différents moteurs. دوكا نبدا نبعث بهاد la fonction RS 485 master send. Donc send master يبعث. Bon, هاد la fonction فيها 3 paramètres. Premier paramètre هو ال message اللي حنبعثو هو هذايا RS, c'est-à-dire la variable ولا ال vecteur اللي فيه ال message. Donc RS 485 message اللي configuré من قبل. Deuxième paramètre هو la longueur. قلت لكم باللي l'information تاعي فيها un octet واحد اللي هو l'octet 0. Donc عندي un seul octet. Donc la longueur تكون 1. Troisième paramètre le plus important فيها l'adresse تاع l'esclave اللي حنبعث له slave address اللي défini ناها début. Donc هاد le cas خلينا 160 slave address. Donc on va un commentaire, lancer la transmission du message. Longueur du champ de données égale à 1, spécifier l'adresse du destinataire. Donc c'est la partie communication, c'est la partie RS 485 ou la partie protocole تاع الكود. هذه اللي تهمنا. Bon, programme esclave, bon يشبه programme code, programme maître, pardon. عندي l'initialisation, le baud rate, la vitesse de communication, la vitesse de transmission. Donc l'adresse تاع l'esclave. Donc هذا programme تاع l'esclave. Donc نعطي له une adresse. Donc 160 puisque حنبعث l'adresse 160, donc l'esclave تاعي نعطي l'adresse 160. هنا de la même façon initialiser le module UART تاعي baud rate défini. Bon هنا هاد la fonction من قبل شفنا RS 485 master init, mais هاد في هاد le cas عندنا slave init. Donc ال PIC تاعي ولا ال microcontrôleur تاعي ن initialiser en tant que esclave ونعطيلو l'adresse اللي configuré تها من قبل ولا اللي défini تها من قبل slave address. Donc هنا la réception تاع ال message. Donc l'esclave كي يجيه ال message مع ال maître ي recevoir avec cette fonction RS 485 slave receive. Donc هنايا هذا ال vecteur ولا la variable اللي حن recevoir فيه اللي حن recevoir فيها l'information تاع ال message اللي حيجيني حيت stocka mémorisa في هاد la variable في هاد ال vecteur. Donc هاد la fonction هي اللي recevoir بها l'esclave. Donc هنايا كيفاش ندير هاد la réception؟ الحاجه الاولى كنديرو une vérification عندي ال quatrième octet تاع ال vecteur تاعي تاع la variable تاعي، هذا ي indiquer لي est-ce que recevit un message ولا لا. Donc if si une condition si un message a été reçu، اذا كان oui نعطي la réponse positive يكمل la deuxième condition. Deuxième condition هي si le message reçu est valide. Donc هاد ال drapeau ولا هاد l'information ي indiquer ها لي l'octet numéro 5 تاع ال vecteur. Donc هنايا ن vérifier هاد l'octet error occurred معناتها est-ce que صرات une erreur ولا لا. Si le message reçu est valide. Donc اذا كان valide ن exécuter هاد les 3 lignes de code. Donc واش نقرا les informations اللي بعثتهم قبل، les bits اللي بعثتهم قبل اللي هما les commandes تاع les 3 moteurs exécuter هم. Donc عندي موتور 1 اللي راهم connecté l'esclave تاعي، la commande تاعو راهي مكتوبه في l'octet 0 bit numéro 0. Moteur 2. La commande تاعي راهي مستوكيا ولا mémorisée في l'octet 0, le bit numéro 1, وال moteur 3 l'information تاعو راهي مستوكيا في le même octet اللي هو l'octet 0, ال bit numéro 2. Exécuter la commande du moteur 3. قبل ما نوريكم كيفاش تخدموا، قبل ما نشوفوا هاد la section tâche à accomplir، نوريكم قبل comment télécharger et installer le compilateur MicroBasic Pro for PIC. دوكا نجو les tâches à accomplir وين نكسبليكي لكم الخدمة اللي لازم عليكم ديروها. Donc تجو هنايا، تجو لهاد ال fichier اللي بعثته لكم student files. Bon هو ال format تاعو RAR، donc لازم ديروا له extraction. Donc extract يخرج لكم هاد ال fichier، هاد ال dossier student files. Donc كاين dossier TP، تدخلوا لداخل تلقاو deux dossiers، code و simulation. Bon نبداو simulation. هذا circuit simulation تاع Proteus. Bon كيما راكم تشوفوا ال circuit ما راهوش كامل، راهو ناقص par rapport واش كنا نشوفو في هاد ال manuscrit. Donc واش واجب عليكم ديرو؟ تكملوا هاد ال circuit d'après ولا selon واش راكم تشوفوا في هاد ال schéma. Donc في la page 5 تاع descriptif تاع TP. Donc لازم تكملوه باش يولي هكذا. حاجه برك نعاونكم بها، هنا à gauche كيما تشوفوا les composants كاع تلقاوهم هنايا. Donc ما كان لا تجو هنايا la bibliothèque تاع Proteus وتحوسوا عليها. Donc il suffit برك تحوسوا هنا تلقاوهم كاع. Donc تكملوا circuit. Donc هذه la simulation. نروحو دوكا ال deuxième dossier اللي هو ال code. Donc هنا تلقاو deux dossiers، تلقاو les deux projets، projet تاع ال maître، projet تاع l'esclave. حنا نكليكيو على هاد ال fichier c'est ال project group باش نفتحو ال compilateur MicroBasic. Alors donc فتحت ال compilateur تاعي. Donc هادو les fichiers تاوعي. Donc ما نبداو لازم عليكم حاجه ديروها باش ال programme تاعكم يتكومبيلا correctement. وهذا c'est library manager، معناتها فيه هادو les bibliothèques ولا les fonctions اللي حيستعملهم ال programme تاعنا. Donc نخيرو اللي حنخدمو بهم. Donc حنا عندنا زوج نخدمو بهم، لازم نكوشيوهم. La première bibliothèque هي تاع RS 485، donc كاين cochée كيما راكم تشوفو. و deuxième bibliothèque هي تاع UART، donc universal asynchronous receiver transmitter. Donc هذا c'est la bibliothèque تاع ال port série. Donc هاد les deux راح نخدم بهم. ونعاود نغلق هاد la fenêtre. نجي هنايا، هذا ال project manager. هذا project manager باه تخلوه مفتوح دائما، donc تكليكيو هنايا وين، pardon، c'est bon. Donc هذا ال project manager تاعي. Donc واش تشوفو؟ عندي deux projets، projet esclave slave، projet master maître. Donc كل واحد فيه les fichiers تاعو. Bon، نغلق هادو كاع هنايا. نبداو بال maître. Donc نجي هنا source. Donc هادو كاع les fichiers اللي داخلين في الكود ولا في ال programme تاع ال maître. من اللي هموني زوج برك. هاد الزوج هما اللي عندهم علاقة بال communication RS 485. Premier اسمو set master وال deuxième اسمو master transmit. Donc مطلوب منكم شنو؟ حاجة سهله. وراني حاطط لكم هنا à compléter، وراني حاطط لكم les points d'interrogation هادوما. Donc هادو لازم تعمروهم. واش مطلوب منكم هنايا؟ تخيروا baud rate. Donc choisir une vitesse de transmission entre 9700 et 20 000 bits par seconde. هذا ما كان. Deuxième paramètre لازم ديفينيوه هو l'adresse تاع l'esclave destinataire، معناتها l'esclave اللي حنبعثلو. Donc créer une adresse من 0 ل 255 sauf 160. Donc 60 ممنوع عليكم puisque شفناها في ال code d'exemple في ال descriptif تاع TP. نروح لل deuxième fichier. Bon، نعاود نولي هنايا برك. Bon، هاد le rôle تاع هاد ال module هو d'initialiser le microcontrôleur en tant que maître. Donc وريت لكم شوية من الكود في ال document تاع قبل. Donc هادي l'initialisation تاع ال module UART، initialisation en tant que maître et cetera. وهنا définition تاع les paramètres. Bon، deuxième fichier هو تاع la transmission. معناتها هنا نبدا نبعث. Bon، هنايا واش عندي؟ هنا نديفيني les commandes تاع les moteurs تاوعي، c'est-à-dire منين نجيبهم. نعاود نرجعو برك لل circuit rapidement. قلت لكم باللي les commandes تاع les moteurs يتكونفيغوراو من هاد les états logiques: moteur 1 CMD، moteur 2 C، moteur 2 CMD، moteur 3 CMD. Donc كي تزوميو تقدروا تعرفوا راهم كونيكتين. Donc عندي ال premier راهو رايح RA 2، موتور 2 la commande تاعو راهي branchée في RA 3، موتور 3 branché في RA 4. Donc هنا ال programme تاعي نديفينيهم. Donc A 2، moteur 1، A 3، A 4. Donc ال programme تاعي باش يعرف شنو موتور 1 CMD، معناتها c'est l'état logique اللي مبرونشي هنايا، c'est tout. Donc هنا نجي la partie transmission. Donc هذه la fonction وريتها لكم قبل اللي نبعث بها ال message. Mais نتوما واش عليكم ديروا؟ هنا وين كاين هاد les points d'interrogation لازم تكتبوا les commandes اللي حنبعثوهم l'esclave. Donc كيما وريت لكم قبل في ال document، لازم تكملوا تحطوا les bons paramètres ولا le bon code في بلاصة هاد les points d'interrogation. Donc هذا ال programme maître. نروحو دوكا programme esclave. La même chose، عندي deux fichiers importants: premier اسمه set slave، deuxième اسمه slave receive. Set slave واش فيه؟ La même chose. Donc baud rate، تخير une vitesse، و slave address، معناتها l'adresse تاع هاد l'esclave شحال. Donc نخير une adresse. هذا ما كان. Deuxième fichier, c'est le slave receive. Donc le rôle de ce module est de recevoir les messages du maître. Donc les messages اللي يجوا l'esclave من عند ال maître، traitement تاعهم يندار هنايا. Bon، كيما شفنا قبيل في master transmit، هنا عندي موتور 1، موتور 2، موتور 3. Donc هنا واش نبدل؟ واش نبين ال programme تاعي ولا نوريلو ولا نفهمو les moteurs تاعي راهم branchés. نعاود نرجعو هنايا schéma électrique، شوفوا les moteurs راهم branchés. Oh pardon، donc moteur 1، moteur 2، moteur 3. Donc راهم هنايا 1 C، 1 B، 2 C، 2 B، 3 C، 3 B. Bon، هذا l'ULN. L'ULN الخدمه تاعو هو يمد ال courant les moteurs باش يمشيو، donc la commande. Bon، l'ULN هذا واش فيه؟ فيه des transistors يخدموا mode commutation. Donc هنا c'est la base تاع les transistors، هادو les bases، فيه 7 transistors هو. Donc هادو les B، c'est les bases تاع chaque transistor، وهادو les collecteurs. Donc la commande تاع la base تجي مع ال microcontrôleur. Collecteur هو هاد l'ULN هذايا، les transistors تاعو هما يعطيوني ال courant كي يكونوا mode saturation باش les moteurs تاعو يدورو. Bon، علاش درنا هاد l'ULN؟ Parce que tout simplement ال microcontrôleur ما يقدرش يعطيني ال courant nécessaire pour faire démarrer ولا pour faire fonctionner les moteurs. Les états logiques ولا هاد les pins تاع ال microcontrôleur، ال courant اللي يخرج منهم faible، donc ما نقدرش نمد des courants تاع 20 ملي امبير، تاع 30 milliampères. Donc c'est pour ça خدمنا ب l'ULN. Donc نعاود نولي وين كنا. Donc moteur 1، 2، 3 راهم هنا 1 C، 1، 2 C، 3 C، 1 B، 2 B، 3 B، وراهم رايحين وراهم branchés les moteurs تاعي هنايا RC 0، RC 1، RC 2. Donc انا ال programme تاعي نفهمو، نقولو RC 0 ولا port C 0 او فيه موتور 1، RC 1 فيه موتور 2، و RC 2 فيه موتور 3. Donc نجي لهاد la fonction، لهاد la procédure read message، معناتها ال message تاعي هنا يتريتا، هنا نريسوفيه. Donc كيما وريت لكم قبل، si un message a été reçu، donc condition اذا لحق message. لا لا لا، parce que l'esclave يبقى toujours en listen، معناتها يقعد toujours يستنى. Donc اذا condition positive، oui، معناتها لحق له message، نجوز la deuxième condition، نفيريفي est-ce que ال message تاعي valide، فيه erreur ولا ما فيهش. اذا ما كانش فيه erreur، si le message reçu est valide، donc نيكزيكوتي les tâches ولا نيكزيكوتي les commandes تاعي. Donc عندي موتور 1، موتور 2، موتور 3. Donc واش نحط هنايا؟ هاد les points d'interrogation. Donc كيما اكسبليكيت لكم في ال document من قبل. Donc هذا واش فيه. Donc هادو هما les parties اللي يهمونا. Donc كيما قلت لكم، الكود تاعي فيه plusieurs parties ولا فيه plusieurs fichiers. Bon، نغلقو هادو تاع ال maître، نريحو باك في l'esclave. عندي هذا ال main، عندي ال interrupt handler، interrupt setup. ما هادو ما عندهمش علاقه directement بال TP تاعنا، mais اللي حاب يفهمهم، حاب يتعلم لهم، حاب يتعلمهم، راني حاطط هنا des commentaires في كاع les fichiers. Donc double cliquer عليهم كاع تلقاو des commentaires. Donc اللي ما فهمش حاجه، حاب يزيد يتعلم، حاب يفهم، نخليكم l'email تاعي مع الاخر في la fin. Donc بعثوا لي des questions نفهمكم. Donc عاود نغلقوهم، interrupt handler، interrupt. Donc يعني في chaque module، في chaque fichier، يعني كتكون le rôle تاعو. حبيت نزيد لكم تنبيه، هو انه ما لازمش نلقى deux étudiants عندهم les mêmes paramètres، parce que هادي معناتها automatiquement بلي واحد copié على الاخر. عندكم le choix، شوفوا les plages هادوما وشوفوا هنايا. Donc مستبعد باش زوج يجيهم les mêmes paramètres. Donc هذا تنبيه. Alors كي تكملوا la configuration تاع les quatre fichiers، set master، master transmit، set slave، slave receive، دوكا ال compilation تاع الكود تاعي. Donc نبدا بال master، بال maître. Donc double clic. مع ال projet تاع الماستر. نجي لهاد l'icône build. Donc هنا واش راهو يدير؟ يكومبيلي في الكود متاع كاع هاد ال programme، bon تاع la partie maître، هاد les fichiers كاع يختصرهم في un code machine، في un fichier exe. Donc هنا خلاص finished successfully. وكان نجو l'esclave، double clic، c'est bon في l'esclave. Donc la même façon نزيد نعاود دوكا نكومبيلي l'esclave تاعي، c'est bon finished successfully. نجو دوكا ال fichier simulation. Donc هذا ال fichier اللي عندي هنايا وكامل. Donc باش les deux PIC تاعنا هادوما لازم بروغراميهم، puisque ال PIC يجي فارغ ما فيه حتى programme. Donc حنا لازم نعطولو ال programme اللي يخدم به. Donc نبدا بال maître، ندير double clic عليه، نجي هنا وين program file، هيا نخير هاد ال fichier. Bon نوريكم منين بدينا. Donc تجو هنا code، code، بعد تروحو master، master.exe، double clic، OK. Donc راني بعت programme لل maître. نجي l'esclave، donc نجي code slave، slave.exe، OK. دوكا وريت لهم les programmes تاعهم منين يجيبوهم، ولا سبيسيفيت لهم les chemins لي فيهم les codes exe، les fichiers exe. Bon دوكا نديماري la simulation. Bon نوريكم حاجة. صح، Donc الحاجة اللي تروماركيوها هنا في هاد les messages، تشوفوا هاد la plaque jaune هادي واش تقول؟ Simulation is not running in real time due to excessive CPU load. Donc هنا واش حاب يقول؟ حاب يقول la simulation ماهيش تمشي en temps réel. وعلاش؟ سبا la charge تاع ال processeur. Donc كل PC وكيفاش. Donc اللي عنده PC صحيح، PC مليح، bon تقدر تمشي la simulation en temps réel. بس معليش ما يهمناش، ما اذا ماشي temps réel نقدروا حنا يهمنا نروماركيو les résultats تاعنا. Donc نبداو. Donc نبدا نسيي نكوموندي هاد ال moteur، premier moteur. قلنا la commande تاعو هي هادي موتور 1 CMD. Donc نديرها 1. Donc هاد نشعلو، كليكي على ال bouton تاعي باش نبعث la commande اي juste. Donc la commande تروح من ال PIC من ال maître، تجيب premier transceiver تاع ال maître، بعد transceiver تاع l'esclave، بعد تروح l'esclave، l'esclave يخرج la commande هنايا يبعثها l'ULN، و l'ULN يبقى يجوز ال courant ال moteur تاعي. Donc هاو يدور. Donc تشوف هاو يدور ثقيل وعنده la LED تاعو jaune شعلت وثقيله، puisque كيما قلت لكم la simulation ماهيش تمشي en temps réel. Bon نطفيه، طفى. Bon ترماركيو حاجه، شعلت la LED verte، واش معناتها؟ معناتها كاين l'accusé de réception جاني من l'esclave. Donc بعثت une commande اكزيكوتا l'esclave، عاود رجع l'accusé de réception شعل لي ال vert. نروحو لل deuxième moteur، نبعث la commande، جازت، شعل الموتور. نطفيه، طفات la LED تاعو. نروح ل dernier moteur، troisième moteur، كونفيغوري la commande تاعو ونبعد بال bouton poussoir، ماهو شعل. نعاود نطفيه، نحب نشعلهم كاع، premier، deuxième، troisième، ديماراو كاع بين ثلاثة. لو كان نطفيهم قاع. طفاو قاع. كنديرو باك un test تاع l'accusé de réception. شوفو كيما يلحقليش l'accusé de réception ولا كيما تجوز la commande واش يصرا. Bon انا واش ندير؟ c'est نقطع la ligne. سوبريميتها la ligne، خسرتها. Donc نسيي نعاود ندير la même chose، نعاود نديماري la simulation تاعي. نحاول مثلا نشعل ولا نديماري premier moteur، نبعت. Bon نستنى كي تلحق له seconde 3، c'est bon، بعت. Bon ما شعلش الموتور تاعي. Donc après 3 secondes واش يصرا؟ هو شعل la LED rouge، راهي شعلت. Donc استنى 3 secondes، donc c'est un délai programmé في ال code. Donc après 3 secondes ما لحقليش accusé de réception، شعلت la LED rouge pour indiquer la transmission a échoué. كي تكملوا الخدمه تاعكم تجو ال dossier هذا student files. D'abord سيبريمي هذا l'original، تعاودو تكرييو fichier RAR تسموه على اسمكم، مثال plus اذا عندك binôme. بعد تحكم هاد ال fichier كيما راهو تبعتولي par email. حبيت نزيد حاجه برك في la fin. Bon اللي عنده expérience مع ال programmation ولا خدم déjà على les PIC وحب يزيد هاد ال circuit، parce que هاد ال circuit في الحقيقه راهو simple، يعني كان maître un esclave. Bon اللي حب يزيد يطور فيه، au lieu باش esclave واحد يدير plusieurs، deux، trois، quatre، ولا au lieu هنا باش trois moteurs يحب يزيد quatre، cinq. Donc هاد الحوايج كاع اللي يقدر يزيدهم نمدلو عليهم des points bonus. Normalement هذا واش كاين، j'espère نكون ما نسيت والو. Donc en cas حاجه ماهيش باينه نكتب لكم هنا l'email تاعي، نزومي باش يبان. Donc هذا l'email personnel تاعي، اللي ما فهمش حاجه ولا عنده سؤال مهما يكون هذا السؤال، ها l'email personnel تاعي، donc يبعث لي ان شاء الله نجاوبو. Donc هذا واش كاين كلش. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.